Pog nraug yawg nraug los yeej muaj siab muaj ntsws. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv Nraug Hmoob Asia zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no dua ib zaug thiab. Hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg uas tuaj ntawm ib tug niam tij nyob rau sab teb chaws Thaib. Koj hais tias kom kuv ua kwv los yog ua nus pab muab tham tso rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau mloog. Vim hais tias koj tau lub neej lwj lwj siab vim yog tau tus txiv quav yeeb quav tshuaj quav nees. Koj lub neej thiaj mus tsis kawg thiaj rov qab los nrog niam nrog txiv nyob, los ua vaj ua tsev dai neej dai tsav dai viv dai ncaus. Nyob rau ntawm koj zaj neej neeg ntawm no koj hais tias yuav muaj lus siab lus hnyav tej zaum yuav raug rau qee leej qee tus uas lub neej zoo li koj, los thov zam lub txim ntau, vim koj lub neej yeej lwj siab lwj plawv los txaus lawm. Es hnub no koj thiaj txiav txim siab muab xa tuaj rau kuv ua nus tau hais los yog muab tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws mloog. Koj hais tias koj lub neej thaum koj xub pib mas koj yeej muaj txoj kev cia siab rau koj lub neej hais tias yuav tau ib lub zoo neej nrog luag tej, yuav tau ib lub koob lub npe zoo nrog lub teb lub chaw. Vim thaum xub koj tus txiv yog ib tug neeg tsheej haj, yog ib tug txiv neej yawg uas muaj suab muaj npe muaj koob meej mom. Zaj tshoob txiv xaiv los koj tus txiv yeej yog tus nres tag nrho nyob rau ntawm nej tsoom cuab kwv tij. Yeej yog ib tug coj noj coj ua, ib tug thawj ntaus thawj hlo, tus plaub tus ntug nyob rau ntawm nej caj ces. Tiam sis thaum neb pib tau neb lub neej los mus muaj li ntawm 10 lub xyoos, mas kuj tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim nyob rau neb lub neej thiab. Thaum neb ua neb lub neej los tau 10 lub xyoos neb muaj peb tug me nyuam, mas neb lub neej kuj khwv txaus noj txaus haus xws li teb li chaw, kuj muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb nrog luag caij, muaj txhua tsav txhua yam tsis nco qab ntshaw leej twg li. Tiam sis thaum neb muaj neb tus me nyuam thib plaub ces koj tus txiv mus ua luam mus tsav tsav tsheb ces txawm mus poo tau rau ib co phooj ywg Thaib thiab ib co phooj ywg Mab uas tsis zoo. Ces lawv txawm yaum koj tus txiv mus ua cov lag luam yaj yeeb no, mus tsav tsheb mus ua luag qhev ua luag zog, tiam sis qhov tseeb tiag mas yog thauj yaj yeeb xa yaj yeeb mus rau luag lwm lub nroog lwm lub txawv teb chaws xwb. Ces thaum koj paub hais tias koj tus txiv yog mus ua hom no lawm, ces koj yeej txwv thiab koj yeej hais koj tus txiv kawg kiag. Koj yeej hais tias me koj txiv, txawm lub neej txom txom nyem los tsuas wb khwv txaus noj txaus haus xwb. Es kuv thov kom koj tawm koj qhov hauj lwm no, koj txhob mus nrog koj cov phooj ywg no lawm. Nws yeej zoo kawg nkaus, yeej khwv tau nyiaj ntau, yeej khwv tau nyiaj zoo los rau hauv wb lub neej, tiam sis kuv ntshai tsam muaj ib hnub twg es koj mus haus tau, koj mus saj tau, ces koj yuav tseg tsis tau. Ces yuav ua rau wb lub neej piam, yuav ua rau lub neej puas mus txog qhov nyob tsis tau ua ke, mus txog rau lub neej tsis zoo. Ces thaum ntawd wb ho yuav txom nyem. Ces thaum kuv hais li no rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv hais tias, koj nyob hauv tsev koj tsis paub ces koj nyob twj ywm, zov wb tej me tub me nyuam, tu wb tej me tub me nyuam kom txhob muaj mob xwb ces tau lawm. Hais txog kev khwv nyiaj los rau hauv lub cuab lub yig, kev khwv noj khwv haus ces tso rau kuv ua txiv es koj txhob txhawj. Nyob li ntawm koj los kav tsij ua siab loj thiab, tej no ces kuv lam nrog lawv ua xwb, kuv yeej tsis haus li os koj niam. Kuv tus txiv hais li no tag ces thaum xub mas zoo nkaus li nws yeej tsis tau haus na, ces kuv kuj cia siab thiab ua siab loj. Tom qab no nws mus ib hlis dhau ib hlis, ces ua ob peb lub hlis lawm lauj. Thaum no mus txog tsib rau lub hlis tsis los tsev lawm. Hu xov tooj ces nws tsuas hais tias nws tsis khoom, nws tseem tsav tsheb tseem ua hauj lwm xwb. Ces nws kuj tsis nrog kuv tham, tiam sis nyiaj mas nws yeej xa ua ntu zus los yeej tsis tu li. Ib lub hlis no mas yeej li ntawm plaub tsib puas dollar. Ces yog qhov tsawg, qhov ntau tshaj plaws ntawd no ces ib lub vij los ib as thiv no mas yog plaub tsib phav dollar los yog plaub tsib caug lab xwb. Ces nws kuj mus ua hauj lwm tau tau nyiaj tas zog, ces peb lub neej kuj tsis txom nyem, kuj yuav tau tsheb txhua peb cov me tub me nyuam. ces wb muaj plaub leeg tsib leeg me nyuam xwb ces wb yeej yuav tau tsheb txhua lawv tag. Wb yeej yuav kiag ib lub rau nws, ho kuv yeej muaj kuv ib lub. Vaj tse wb yeej muaj zoo ntsa iab xws lub teb lub chaw lawm. Ces thaum no kuv hu rau nws ces muaj ib zaug, ces kuv mob ces kuv hu rau nws kom nws los tsev. Kuv hais rau nws hais tias, me koj txiv, txawm koj txoj hauj lwm yuav maj thiab tau nyiaj ntau npaum li cas los tso tseg es koj ho los saib kuv thiab los saib me nyuam. Vim hais tias koj twb mus ntev ntev lawm, twb tau tsib rau lub hlis no koj tsis los saib peb li. Me nyuam los nco nco koj, kuv los yeej nco koj kawg thiab. Tam sim no kuv los kuj muaj mob lawm, kuv muaj mob hnyav lawm es koj los saib kuv ib zaug. Tsam kuv ho tsis zoo ces koj ho tsis pom kuv es yuav tseg tej me nyuam ua ntsuag. Ces thaum no nws hais rau kuv hais tias, ua li ntawd mas kuv mam li los. Ces tau kiag ob hnub tom qab xwb ces nws kuj los saib peb na, nws los tsev, nws los saib peb, nws los nrog peb nyob tau yuav luag ib lub hlis thiab. Thaum nws los ces nws yeej tsav nws tsheb los, yeej tsav tsheb zoo zoo xwb. Ces los txog ntua ntawm qhov rooj ces nws nqis kiag ces ntsia kiag nws ces nws tsis yog tus qub lawm. Tib tug daj daj ntseg ho di ncauj xiav lus, plaub hau ntev ntev yuag yuag tas zog lawm. Kawg hais tias cov me nyuam es cov yau twb tsis paub lawm, lawv txawm hais tias, niam, leej twg tuaj txog tod? Ces kuv mam li hais rau nws hais tias, me naib, koj txiv los lawm. Ces nws los ces kuv khawm nkaus nws, kuv hais rau nws hais tias, me koj txiv, ua cas koj yuav txawv ua luaj lawm? Es koj mob los, los yog ua cas koj yuav yuag ua luaj? Koj yoo tshaib yoo nqhis los yog ua cas? Ces nws los ces wb mus zaum hauv tsev ces nws txawm nrog kuv tham. Ces nws tham nws hais tias nws tsis muaj mob dab tsi, nws yeej noj qab nyob zoo li qub xwb, ntshe noj tsis txaus xwb, nws hais li ntawd thiab tsav tsav tsheb es yuav yoo dab ntub es yuag xwb. Ces thaum no kuv ntsia nws txawv txawv tag sim neej li. Ces kuv coj kiag nws mus hauv txaj ces kuv hais rau nws hais tias, koj txiv, ib sim niam txiv xwb, txawm muaj qhov twg tsis zoo los thov koj qhia kuv, vim koj yog kuv tus txiv lawm ces muaj teeb meem dab tsi los ob leeg yuav nres, ob leeg yuav daws. Ces kuv muab nws khuj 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 hais mus hais los ces nws hais tias nws tsis tau haus li. Ces kuv thiaj ncaj qha mus rau nraum nws lub tsheb, kuv mus muab nws lub tsheb qhib kiag tshawb tsuaj tsuag tag nrho, ces thiaj mus pom kiag ib lub taub hau tshuaj nyob hauv nws lub tsheb, nyob hauv nws lub rooj kaw hauv nws lub tsheb. Ces kuv muab thau kiag los ces kuv hais tias, koj txiv, koj twb hais tias koj tsis haus no ne, no yog dab tsi? Es qhov no nej ho siv ua dab tsi es cas yuav mus txawv tag npaum no? Koj txhob zais kuv, kuv yeej paub kawg hais tias koj haus tshuaj lawm. Es koj twb haus thaum twg los lawm? No ces thaum no ces nws ua heev hlo na, nws sawv tsees npuaj teg ntxhias, hais kiag rau kuv tias, koj niag poj niam ntawm koj na, nyob hauv tsev tau zoo noj tau zoo hnav, noj qab qab tau nyiaj puv hnab siv xwb ces nyob twj ywm es txhob hais kuv. Ces kuv hais tias, tau kuv hais koj los vim koj yog kuv tus txiv, kuv txhawj txog wb lub neej, tsam koj mus quav tshuaj li lub teb lub chaw hais, li os luag hais dab neeg hauv YouTube hauv Facebook lawm, es kuv thiaj hais koj xwb. No ces kuv tus txiv ua heev npuaj teg ntaug taws rau kuv hais tias, koj txhob hais kuv lawm, koj tau zoo nyob ces nyob twj ywm. Yog lub vaj lub tsev no koj tsis xav nyob, es tau zoo noj tau zoo hnav noj qab dhau lawm no ces koj yuav mus qhov twg los kav tsij mus xwb. Kuv li kuv txoj hauj lwm ces yeej yog txoj no ces kuv yeej yuav ua mus, hais qhia ncaj rau koj paub hais tias kuv haus tshuaj lawm, es yuav kom kuv tseg thiab kuv txiav tshuaj, txiav yeeb txiav tshuaj no ces kuv xum tsis yuav koj. Yog koj txiav kuv cov yeeb cov tshuaj no tsis pub kuv haus thiab tsis pub kuv ua txoj hauj lwm no mus ntxiv lawm, yog koj yuav txiav kuv cov yeeb cov tshuaj no thiab txiav kuv txoj hauj lwm no no ces kuv xum cia koj tuag zoo dua. Yog hais tias koj nyob tau los nyob, nyob tsis tau los koj yuav mus qhov twg kav tsij mus, es koj txhob ua txog thaum ntshav nce kuv taub hau es kuv ho muab koj tua kiag. No ces kuv ntshai kiag thaum nws hais lo lus hais tias nws yuav muab kuv tua. No ces kuv poob siab nthav, ces kuv hais tias, Ub, kuv ras tsis txog qhov no li lawm. Ces kuv hais tsis tau nws li, ces kuv hais nws ces nws ua heev hlo xwb. Ces thaum kawg kuv hais lo lus rau nws hais tias kuv hais koj tsis mloog ces nyob ntawm koj siab thiab koj nyiam lawm xwb. Es koj nim no tsis mloog kuv hais lawm, vim kuv tsis yog koj tus poj niam los ua cas kuv hais koj tsis mloog? Vim kuv txhawj txog wb lub neej, me tub me nyuam los wb muaj cuag zog tag lawm, es lub teb lub chaw yuav hais wb lub koob lub npe tsis zoo. Txhua tsav txhua yam wb twb muaj txhua lawm es kom tso tseg koj txoj hauj lwm no, rov qab los wb nyob hauv vaj hauv tsev tu wb tej me tub me nyuam xwb. Nws ntaus kiag kuv, nws ntaus kuv ces nws muab kuv cab kiag plaub hau rau nraum zoov hais tias neeg phem li kuv no tsis sawm zoo yuav mus qhov twg kav tsij mus. Nyob los muaj ib hnub twg ces nws yuav muab kuv tua kom ntshav npau rhi rau ntawd xwb, leej twg los yuav hais tsis tau. Tam sim no nyob hauv lub neej txhua tsav txhua yam nws yog tus khwv, kuv ces tsis muaj yam dab tsi li, kuv tsuas nqa tau kuv lub cev los nrog nws ua neej xwb. Es kom kuv txhob hais ntau no ces kuv ob tug me nyuam quaj quaj ces nkawd hais tias kuv txiv tsis kam los kav liam kuv niam es koj txhob hais kuv txiv lawm. Tam sim no kuv txiv los tsis yog tus qub lawm thiab, hais los kuv txiv tsis nkag siab. Ces leej txiv hais rau ob tug me nyuam hais tias neb nyob tau los nyob, neb nyob tsis tau nej yuav nrog nej niam los nyob ntawm nej. Kuv ces kuv khwv txaus nej noj nej hnav xwb es hnub twg tag kuv ces kuv tsuas yuav li ntawd xwb. Kuv lub neej yuav lwj yuav liam los nws nyob rau ntawm kuv lawm xwb. Es nej yog me tub me nyuam nej tsis paub dab tsi ces nej nyob twj ywm. Ces kuv chim chim tas zog, kuv hais tsis tau ib los li. Kuv mus hais rau kuv cov neej tsa los lawv hais tias nyob rau ntawm yawm yij xwb, yog hnub twg yawm yij tsis yuav koj lawm es coj tuaj txog peb no ces peb mam hais. Ho hnub no yawm yij twb tsis tau ntaus koj nqaij ntuag ntshav nrog ces kav tsij mus nyob twj ywm, mus ua twj ywm ib ntus seb zoo li cas. Txij ntua hnub ntawd los ces kuv tus txiv niaj hnub tsim kuv xwb. Kuv hu xov tooj los nws tsis txais lawm na. Tom qab uas nws mus ua hauj lwm lawm ces kuv hu yeej tsis txais li. Kuv hu ces tsuas hnov suab nim no qw laum vaj vab haus dej haus cawv xwb. Qee tsam ces yus hu foos mus nws twb tsis nrog yus tham, muab foos txais tso ntawm tej ces nws mus rua puag tom tej xyov nws dua nws qhov twg lawm. Ib tsam yus mloog tsis hnov nws teb lawm ces yus mam li tua foos xwb. Tom qab ntawd kuv hais rau kwv tij hais tias nws haus yeeb haus tshuaj lawm es nws ua phem rau kuv, nws tsis yuav kuv tsis hlub kuv lawm. Ces kwv tij hais rau nws ces nws los tsev. Kwv tij kom nws los tham kom tag tej teeb meem no seb qhov twg yog qhov tseeb thiab yog vim li cas tiag. Ces thaum nws los txog tsev kwv tij hais nws los nws hais tias kev haus yeeb haus tshuaj no nws haus nws li xwb, nws tsis tau muab kuv li. Nyiaj los nws siv nws li xwb, kuv twb khwv tsis tau nyiaj rau nws siv, es kom kuv txhob hais nws lawm. Ces kuv thiaj ua ib siab muab nws tso tseg. Kuv tsis hais nws ntxiv, kav liam lub neej yuav lwj yuav tsw li cas los kuv yeej tsis hais nws ib lo lus li lawm. Txij ntawd los ces nws yeej ntaus thiab nws yeej tsim kuv ua ntu zus los. Txhua zaus uas nws mus lawm ces yus nyob kaj siab lug. Tiam sis thaum twg nws los yus pom dheev nws ces yus yeej nyob tsis tau hauv tsev li. Yog nws nyob hauv tsev lawm ces yus yeej nyob nraum zoov, nws nyob nraum zoov ces yus nyob hauv tsev. Nws ntaus nws tsim kuv tas mus li, ces nws tsim tsim kuv ua rau kuv nyob tsis tau. Kuv twb hais rau kwv rau tij ob peb zaug los lawv hais tsis tau. Ces lawv hais tias nyab niag neeg zoo li no lawm ces peb tsis pom qab hais, es nyob ntawm koj xwb, koj yuav tau los yuav, koj tsis yuav los koj mus koj, es peb tsis paub hais lawm. Koj yuav hais rau tub ceev xwm coj tuaj ntes mus kaw mus khi los kuj nyob ntawm koj, cai nyob ntawm koj lawm xwb. Ho koj ho hlub es koj ho tias kav liam es koj muab nws nrauj kiag no los nyob ntawm koj. Ua peb kwv tij ces peb tsis pom qab hais peb tus neeg lawm, peb hais tsis tau lawm ces nyob ntawm koj es peb tso kev tso cai rau koj. Ces yog li kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv thiab dab laug lawv ces lawv thiaj li tuaj hais. Tuaj hais hauv kwv tij tag los kwv tij yeej hais li ntawd xwb. Ces hu nws los hais los nws yeej tsis yuav lawm. Nws hais tias txij hnub no mus ces kom kuv kav tsij mus kuv. Yog hais tias tseem nrog nws nyob ntau thiab tseem nyob hauv nws lub vaj lub tsev ntau, muaj ib zaug twg nws los txog ces yeej kawg pom neeg tuag. Ces kuv ntshai, ces kuv cov dab laug thiab kuv niam lawv thiaj hais tias yog li ntawd ces ua ib siab muab nws nrauj kiag mus nawb me ntxhais. Tus txiv tsis zoo lawm ces muab tso pov tseg mus. Es ua ib siab xav hais tias koj yeej ib txwm tsis muaj txiv thiab koj tsis tau yuav txiv dua li. Ces kuv quaj quaj ces kuv ob tug nus hais rau kuv hais tias muab nws nrauj mus mog me muam. Tus txiv zoo tseem tshuav tseem muaj coob, tsis yog hais tias yuav tag tus no xwb. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no koj muaj cai xaiv, txiv neej ces coob npaum nplooj, hluas nraug ces cuag nplooj zeeg xwb. Es ua ib siab, yawm yij twb tsis hlub koj lawm, koj nyob koj uv mus los muaj ib hnub twg yawm yij yuav muab koj tua xwb ces yuav tag dawb. Ces kuv thiaj ua ib siab muab nws nrauj hlo, muab nws laim kiag pov tseg lawm, los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob, los ua vaj ua tsev dai lawv tej qab vaj tsib taug. Kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hlub hlub kuv, kuv tej nus tej dab laug lawv, los yog kuv tej nyab lawv yeej hlub hlub kuv kawg. Tiam sis nyob hauv kuv lub siab yeej tu siab twj ywm hais tias thaum yus muaj tus txiv tseem nres yus lub meej mom, nres yus lub koob lub npe, ces yog ib qho zoo tshaj. Luag muaj noj muaj haus, tus hlob tus yau tua qaib tua npua noj xwb los lawv yeej tuaj hu txog yus, vim lawv ntshai tsam yus tu siab. Thaum ntawd yog yus tus txiv tseem nres yus lub koob lub npe, yus lub meej mom tseem sawv qhov qub na. Tiam sis yeej tu siab twj ywm rau hauv yus lub siab lub ntsws hais tias yus yog ib tug neeg tsis muaj txiv lawm. Lub zej lub zos luag muaj noj muaj haus, yus tej kwv tij neej tsa muaj noj muaj haus, noj loj noj yau, luag hu txog yus los yus yeej tsis zoo mus cuag li thaum yus tseem muaj yus tus txiv nrog yus ua ke nraim lawm. Vim hais tias yus mus muaj qee leej qee tus, ces yuav hais lus saib tsis taus yus, yuav ua saib tsis taus yus, vim yus tsis muaj tus txiv los nres yus lub koob lub npe, los tuav yus lub meej mom lawm. Es kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg los ib tsoom viv ncaus hais tias, lub neej ua poj nrauj thiab yawg nrauj ces yeej tsis sib txawv deb. Vim mus tsis tau lawm tiag tiag es lub neej thiaj tig rov qab qees, thiaj ua lub neej rov qab. Es xav kom nej ho xav pom dej siab, xav pom peb lub siab uas raug tsim txom, peb lub siab txom nyem txaus lawm, thiaj ua ib siab los ua lub neej los ris lub npe poj nrauj yawg nrauj. Tiam sis xav kom nej paub hais tias peb los muaj siab muaj ntsws, peb los muaj txoj kev xav, kev chim, kev tu siab ib yam li nej thiab. Vim txoj kev no tsis muaj leej twg yuav zam dhau. Luag tej laus twb hais tias taws tsau tsis pom tom ntej, ua lub neej ces pheej txoj hmoov xwb. Yus tau tus txiv zoo ces yus lub neej zoo, yus tau tus txiv tsis zoo ces yus lub neej kawg piam tsis zoo mus. Es hais txog ntawm tus txiv neej hais tias quav yeeb quav tshuaj thiab lub neej tsis kawg vim txiv neej siab phem, nws muaj qee leej xwb nws kuj tsis yog txhua txhua tus. Es hais rau nej paub hais tias kom nej xaiv lub neej xaiv txij xaiv nkawm es ua twb zoo saib mog. Tau txiv quav tshuaj tau txiv quav nees ces lub neej yuav liam sim piam sim mus ib txhis, ua lub neej lwj siab ntxhov plawv. Es kuv tau lub neej txom txom nyem lwj lwj siab, tsis pom qab yuav hais lo twg rau nej, kuv thiaj li txiav txim siab los nyob ua ib tug poj nrauj li no. Es hais rau ib tsoom viv ncaus sawv daws paub hais tias peb ib tsoom viv ncaus peb yuav tau sib hlub thiab, vim hais tias peb yog ib tsoom viv ncaus xwb, peb yog ib co poj niam, es thov kom peb sib hlub. Es nej los nej ho hais lus saib taus peb cov poj nrauj los yog cov yawg nrauj thiab, es sawv daws thiaj muaj nuj nqis ib yam nkaus. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg tsuas los xaus li no xwb, es vam thiab cia siab hais tias lo lus twg txawm hais siab thiab hais hnyav rau nej lawm los vam thiab cia siab hais tias nej yuav zam lub txim. Yog li ntawd zaj neej neeg uas tuaj ntawm tus niam tij los yog tus muam no kuj los xaus li no, es vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom poj nrauj yawg nrauj sawv daws los yuav nkag siab thiab ib tsoom kwv tij kwv npawg los yog ib tsoom muam sawv daws yuav nkag siab txog ntawm lub neej poj nrauj, es kom peb ho saib lawv rau lub sam xeeb los yog saib lawv rau qhov chaw tsim txiaj thiab. Vim lub neej no mus tsis kawg lawm tiag tiag, nyob ces kawg tuag, thiaj ua ib siab muab nrauj tseg los ua lub neej poj nrauj yawg nrauj lawm. Es lub koob lub npe poj nrauj yawg nrauj yeej tsis muaj leej twg xav tau mog. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav nkag siab thiab. Yog li ntawd kuv nrog Hmoob Asia los ntsib peb li no xwb es sib ntsib dua.